Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ nɛy ti naath diaal, ti diaal ner kɛ, malɛ kɛ run waŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣän nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔɔpal ciɛ Division 20 ba raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɔ ta̱a̱ kɛ breaking news ti wëë kä gaat di nɛy gɛ kä rɛy lɔkä. Kä tɛkɛ ti kɔ̱kiɛn go̱rɛ bä luɔc jɔw bä kä tëë canɛ lat rɛy ruacni kɔn tëë pan kɛ kui̱ security kä South Sudan. Plus ta̱a̱ gatdä dan ciɛ dämandan ni Mak Baŋuɔt Gök duel walɛ tëë thi̱n. Sorry, ciɛ duel wal, duel tëë jiɛn ca lat thi̱n. Ya, wanɛ mɔ cɛ nyuɔr yɛn diaal nɛɛnɛ yɛ gua̱a̱th ɛmɔ yɛn nɛy tin buɔ̱m buɔ̱m diaal wuni köör tin gɔw nɛɛnɛ yɛ gaan mani nyath diaal. Dämari cal thok jiɛ ma lɛ ci nɛn. Thank for watching. Ci nɛr kɛ thiaŋ wa kä kɔn. Ya, man mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So ŋän bä ben gua̱a̱th ɛmɛ ba tuɔk ka announcement mi wëë kä gaat di nɛy gɛ kä luaŋä kɔ bɛ message in bia cia kɛ nɛ kɔn. Ala ɣän cä thil direct call ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ ɣöö lany dee mi la yɔt kɛ ŋä kɛ direct call mi la cop nɛ kɔn piny. Jɛn ca gä. La ɣöö jɛn tämɛ thilɛ ŋä direct call. Kualɛ ben kä line kɛ ɣöö go̱rɛ jɛn tämɛ ŋa̱c jɛ kä kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Africa. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni tɛɛ thok thiaŋ kä kɛ wä däär kä tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn ji̱ ram mi bi nɛmɛ biɛ ji̱ ɣɔ nam niɛ kɛ ɣöö bi nɛ kɔn bikɛ wä tekɛ li̱eŋ thi̱n kä mi ji̱ ram mi ti̱i̱ kɛ na bä rɛy lɔɔkä. Kä tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ruac kɛ ji̱ kɛ kä ciek ni ri kɔn la tek kä internet ni. So deri kɛ yɔt kä ɣöö jɛn ca wee ci kumɛ Salva Kiir Mayardit tin te kɛɛl kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Cikɛ jiɛɛn mi naan kɛ riey nhial cikɛ nyuur dhɔr mi cɔal kɛ Iriaŋ. Kä tin ca naŋ a kɛn ciɛ kuän mi camkɛ. Kä cikɛ wal ti nöŋkɛ ni kɛ lɔw. Thilɛ duel wal mi nöŋkɛ ni jɛ wal a kɛn kä ca naŋ ni kuän mi dee wä kam civilian ciɛ caap tin kɔn ti rɛy lɔɔkä. Tin kula nyin South Sudan. Naŋ kɛn ni ti wa näk ni kɛ. Ala ɣöö wa ca dey mec ni ca kɛ naŋ kä Riaŋ. Dey mec ni min ca kɛ naŋ kä Riaŋ naŋ kɛ dup da̱ŋ rɛw. Naŋ kä kɛ plan nan a ŋäc kɔn diaal a ɣöö jɛn ca ɣɔn a kɛn panɛ jɛ dee gaari dee kä wä yɔ̱a̱n mac a kɛn. Pul cuɔl gua̱a̱n te gaari tekɛ thi̱n min te Commissioner Honorable Peter Dak min te thi̱n. So jɛn ca ga̱a̱rkiɛn ci kɛ wä däk kɛ ɣöö jɛn ci nɛy diaal te kɔn i̱ cɔal kɛ gaat di nääc diaal cikɛ wä jɔɔk kua̱riɛn ciɛ ca gatdiɛn ca guɔ̱ɔ̱r a kɛn. Ɛn tämɛ ca dey mecni ca kɛ ku nööŋ kä mi nööŋ kɛn dey mecni kɛn a wa tekɛ mobilization. Kɛ ɣöö ca wi̱c caap ca ri̱t ɛ kɛn ca ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn caap cɔal la dey bo̱r. Ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔkä ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö kɛn ca kuän tiam. Kɛn ciɛ kɛ lath kɛ kuän. Lo̱k kɛ kuän ɛ kɛn. Kɛn bä lo̱k kɛ tiek. Ciɛ jɛn ca wee mi tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɔal i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba dɔ̱ma i̱ ba liŋ thi̱n a wa la ka wä thi̱n. A wa la ka wä gua̱a̱rdɛɛni ci kɛn mobilization yiath piny ala wä kua gaat diaal ɛ ciöl i̱ dey ti̱i̱ bia naŋ a dey i̱ bia naŋ a dey ŋän cä lɛ diɛɛr thi̱n inɔŋdɛn inɔmɔ. Kɛ ɣöö yuk ɛn mi cɛ yuɔr la caap ni diaal dua̱cni mɔ ni ŋot la ka wä bikɛ wä ka̱p kɛ bɛl. Ŋot is still la duɔ̱ɔ̱ny la kɔt dee muulä kä bɛ luɔc ciëëndɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn cä lɛ lo̱n ni jɛ ruac ɛmɔ kualɛ jiɔni yieenɛ. Ɛn tämɛ mi nööŋ kɛ kɛn dɛy mecni nɛɛkiɛn tɔt kɔn te kä Pathai a wa kɛ ready kä ŋäc kɔn ɛn Pul Cuɔl kɛnɛ Pathai ɛ wum kɛnɛ thok. Ɛ kɛn lueekɛ ti la nɛn kɛ ni nyuurä kä Pathai kä nɛn kɛ lueek Puɔl Cuɔl nyuurä. Mi lo̱n ɣöö la̱r a gaar lär ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dɔ̱ŋ dee wee yuɔt kärɔ̱diɛn. Kɛ nɛɛkiɛn dɔ̱ŋ te ca wä jakä wä ci wä ka̱p kɛ yiëë dɛɛn ɛmɔ a ci ma kuän. Kualɛ la̱r kɔn wä message ɛmɛ kuɛ cia kɛ pɛth a cup kä gaari ɛn ɣöö jiökɛ Honorable Peter Dak kɛnɛ nɛɛkɛ. Ɣöö ta̱yɛ ji̱nä tuɔ̱ɔ̱mɛ jiökun. Amäni yɛn gaari diaal kɔn te nhiam cieŋ kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr Dak Rum jiök kɛɛliw. Mëë cɛ lar ɣöö ci rɛy lɔɔkä jɛn puɔ̱nydɛ ca bi däk a gat mi la gat lɔɔkä. Cɛ lui̱k cɛ ka̱m naath. Cɛ kɛ ka̱m warning kä nɛy ti kɔn tekɛ ko̱r tin kuɔk kɛ ko̱r thi̱n la nɛɛma bo̱o̱r. Cɛ kɛ jiö tɛk kɛ gua̱a̱m bi ko̱r cop thi̱n kɛ gua̱a̱m bi ci ko̱r bi cop thi̱n. Ciek kɛn ka̱m ti wä röör kɛn pa yam ni kɛ diaal cɛ na jiö mëëdan ɣöö a raan kɛ ci rɛt. Ko jɛn gua̱a̱ ci civilian ci caap lɔɔkä diaal ca rɔ duɔl thi̱n. Ni kä nyɛ biɛl amäni ni dhɔr nan kualɛ cɔl rɛy dhɔr bal yɛn. Cɛ kä jiö mëëdan ɣöö a raan a ci rɛt. Ma bɛ tekɛ ram mi bi ben rɛydɛ ma bɛ ben kɛ mal mi wi̱i̱ wä ben kɛ ko̱r bi ko̱r biɛ dɔany. Ɛn tämɛ kä ŋa̱a̱ da̱k diaal ca tetkiɛn käp inɛnɛ. Kualɛ jiöni yɛ ɣöö ŋän cä wi̱i̱ wi̱i̱ yuɔr kɛ ciek la kuɛŋ kɛ jɛ ko̱m yɛ wakɛ wi̱i̱ wi̱i̱ rɛy lɔkä mi naan ca la thiec rɛy nyɛ ŋo̱o̱ŋ ŋo̱o̱m roli. La wäni naath kɛ wä wuni diaal jiöni yɛ ɣöö yɛn gaat diaal kɔn te nhiam cieŋni kä pa̱a̱t tɛ̈t mɛn ɛ nhiamdun luɔ̱c kui̱ mɔ. A la wur nan cɔal ma bo̱o̱th dhɔl min ci gaat tin kɔn in cɛ mɛ. Ɛn ɣöö bi riaw thok duëël ciɛ nyar kuay in cɛ mɛ ɣöö bi riaw. Ni mi la kämɛ ɣɔɔda cɛ dee mec ni nööŋ kä jiök kɛ wiaa ko̱r. Bi la gaat tin tɔt tin kɔn in te dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Cɛ kä jiök ɣöö cɛ kɛ moc kɛ dee mec ni ɣöö wiaa ko̱r ɛn ko̱r yɛn bikɛ wä gua̱a̱th nan te gat wi̱i̱ luɔ̱ɔ̱th te thi̱n. So information ma very important kä go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ni ti naath tin kɔn la yɛn a go̱o̱r kä Nuer.tv. An ɣöö jɛn bia nɛ kɔn bia kä ŋa̱l a lär mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yɛn kä yɔ̱t kä kɛ jɛ. Kɛ direct call ciɛ dɔ̱ŋ dee raan kä yɔ̱t kä kɛ internet ni kiɛn kɔn la yɔ̱t kɛ kɛn mi kä nhial dɛm kä kɛ. Dɔ̱ŋ lät internet ni kiɛn but cä kɛ jek. So nɔmɔ jɛ nan go̱o̱rä nɔŋ raar kɛ wä ki̱t ɛmɛ kɛ thok thiaŋ kä ŋä kɛ wä där kä ji̱ gua̱n nan ti thi̱n. Ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kɛ kui̱ dämandan ni Mak Ba Ŋuɔ̱t Gök. Mak Ba Ŋuɔ̱t Gök ŋuɔ̱t nɛy kɛ mi guur nɛy yɛ kɔn nɛy tin diaal kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuääri tin cuŋ kä cuŋä go̱o̱r nɛy Mak Ba Ŋuɔ̱t Gök. Kä Mak Ba Ŋuɔ̱t Gök ŋuɔ̱t dee la ɣöö thilɛ mɛ bä la̱r yɛn tämɛ yɛn Nuääri diaal kɔn in thiey. Thilɛ mɛ bä la̱r yɛ duŋdɛ ɣöö mi ji̱ raan mi la Nuäär kä ŋäc jɛ ɣöö ji̱n puɔ̱ny ni ɣöö Mak Ba Ŋuɔ̱t Gök ɛnan. Nhɔk wä ni jɛ ɣöö jɛn ɛ läärdu mi gɔaa. Mëë ni ŋä yɔ̱t kä yɔ̱t ni ŋä kä gua̱a̱r mi nɛn ŋä thi̱n ɔ. Mi ji̱ ram mi muk thul kɛ tëk gaat Nuääri. Ɛ ci rɔɔdu mat nɛy tin kɔn tin in nyuɔrä kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kä mi tɛk kɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä raan diri diɛɛr kɛ jɛ thiey ŋä. Yɔ̱n ŋä kä thilɛ mɛ bä lat thirɛ jam yɔ̱n ŋä kä bä ji̱ wä la̱r ta̱a̱ nan tekɛ gatdan ni Mak Ba Ŋuɔ̱t Gök. Nɔmɔ jɛn an go̱r ɔ bä nyɔk kɛ la̱r kɔn thi̱n kɛ kui̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Min dɔ̱ŋdiɛn bä nyɔk kɛ käm kɔn mi la information mi go̱r ɔ bä wä kä kɔn ɛ kui̱ security. Mëë ca lar pan ɛn ɣöö ci dee nɛn kɔn ɛ cal kɛ tör bo̱r ni cɛ bɛ rɛy wec kä Junub Sudan confirm, yes. Ruac ɛmɔ a confirm. Pan ca la̱r yɛ ɣöö ca liŋ mäni ɛn tämɛ bä ca nyɔk kɛ mi ca luɔc jɔw. Ɛ nɛy ti lat ji̱ thuɔ̱ɔ̱kni. Ti ci wä ni ɛn gua̱a̱th ɛnan ɛ tekɛ thi̱n in ca lar ɣöö cikɛ wä thi̱n kä ca wä jiɛ ɣöö wei puɔ̱nydɛ ji̱ kɛ tin ca̱a̱r diaal cikɛ jɔc. Jɔc ni nɛy ti pɛri. Kɛn pɛri diaal tin raŋ luaali diaal kɛ kɛn kɔn in ca naŋ kä mi cɔal kɛ tɛr kekɛ tämɛ wa dhɔr mi cɔal kɛ tɛr kekɛ. Ɛ jɛn ɛ mi nan ɛn go̱r kɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Ca jakä gua̱a̱th mi la gua̱a̱th rɛykiɛn. Kɛn ɛn tämɛ thilɛ Jinubi mi bi rɛy kɛɛl kä tɛr kekɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca confirm ɛ nɛy ti gɔw ti ca lar ɛ kɛn. Min bä kulɛ lar yɛ jɛ nɛn. Bi jɔw mɛ bɛ wä kä nɛy tin kɔn te piny wei. Ciekɛ kuäär ni gar cul, ni gar gär ni ma biɛ kɛnɛ nɛɛkɛ. Kɛ nɛy ti ti tɛkɛ rɛw ti a jɔɔc nɛn tämɛ kɛ gueydä ŋä Nyandɔw Pal. Kɛ ŋä la carɛ jɛ ni panɛ jɛ ɣöö ŋu mi dee no̱o̱n gaat juri tin cɔal kɛ tör bo̱r ni tin ca tɔ̱w ji̱ ben tiɛw. Kɛ ɣöö kɛn mëëdan ŋäc kɔn ɛ puc ɣöö kɛn lua̱kɛ Salva kɛn. Duundɛ ɣöö kɛn ca kä tɔ̱w Unity State ni. Ca kä jakä tekä kä dhɔr mi cɔal kɛ Bahr el Ghazal kɛ ɣöö ba Bahr el Ghazal ba kä gaŋ ɛ kɛn. Mi tëëkɛ mi ci cop ɛ kui̱ mi dee kɛ kulɛ ben mi cikɛ ku ränh kä Jubɛ. Ɛŋu mi tuɔɔk ɛn täämɛ ca car kä rɛw ala ŋän. Ci wee number one. Ɛ gör kä ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ma biɛn ci nyan thar wei ba juɔc piny ɛ kɛn. Nɛmɛ ɛ puɔ̱ny kɛɛl mɛ cä car ɛ ŋän kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö mäni yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ intelligent ti te kɛɛl kɛ kuäär ni ma biɛ guiɛ kä rɛw. Derɛ tuɔɔn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn dee ma biɛ dee attack ɛ kɛn anytime soon. Kɛ ɣöö ma biɛ cɛ nyan kä kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kuɛ, nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ugandese. Cɛ nyan kä kɛ ɛ käth kɛɛl ɛ nɔmɔ rɛwdɛ. Ɛ jɛn duun lo̱o̱ nan nɛn yɛn ɛ kä Jinub Sudan min lat kɛ cuŋkɛ. Ɛn ɣöö bi kuääri bɛ ruac kä ba record. Kä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ŋuɔ̱n locdɛ ji̱ man dee ja̱ŋ ɛ ci li̱w kä Bahr el Ghazal. Ɛ cap kɛl kä jɛn nɔmɔ mɛ derɛ nyɔk kɛ mi lätdɛ bä kɛ ɣöö mi wa wä kuɔth thi̱n ciɛ ba lar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba gua̱ndi̱t ba record. Kɛ ɣöö ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ lar bä nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ li̱eŋ. Kä ŋäckɛ ganun ɛ kɛn ca wee yes jɛn ɛ first vice president. Tɛkɛ right kɛ ɛn min cɛ request dee lät kä jɛ. Ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ɛn lɛn i̱ luɔ̱c kɛ bä wee yɛn mi dak ni nyinkun tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ käp ni video dee ciɛ dee yɛ record ɛmɛ la̱r kɛ jɛ bakɛ yɛ luäk. Kɛ kui̱ ɛmɔ ci jäŋ wur jäŋ ɛ kɔ jɛn ɛ dee ni humiliation. Kä nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ tuɔ̱k kɛ wä nɛy ti ti kɛ kɛn ji̱ tuɔ̱k tin tuɔ̱k kɛ thar cieŋ ɛ kɛn. Go̱r nɔ kɛn bɛ kɛ humiliate ba la̱r i̱ jɛn i̱ ca Riek Machar kɔn lu ɛŋu dee kɛ la ɣöö yɛ yɛn i̱ raan thäc. Ciɛ jɛn kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ guɛy jɛ ɣöö mi wa wä kuɔth thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɔ ba bi ŋuan ni nɛy tin kɔn a lar kɛ jɛ dee nɔmɔ dee lat derɛ mi ciek kɛ dun 2013 derɛ nyɔk kɛ läni. Cɛr kä te kua̱c car la ŋän puɔ̱nydɛ ciɛ mɛ cɛ mat kɛ raan. Derɛ dun 2013 derɛ nyɔk kɛ läni, derɛ ma nyɔk kɛ yat kɛ ɣöö bɛ luk bɛ da̱a̱k kɛ ko̱r. Kɛ ɣöö bɛ luk bɛ da̱a̱k kɛ ko̱r kɛ ɣöö kɛnɛ däman ni wur mi cɔal kɛ Museveni. Kɛn da̱ŋ rɛw diaal ɛn tämɛ la ɣöö kɛn ci maar yɛn cɛ ciek kɛ maar 2013. Museveni cɛ bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ciek kɛ ɣöö jɛn cɛ ŋuɔ̱ɔ̱t. Ciek cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ ŋuɔ̱ɔ̱t. Mëë dan a kaw kä jɛ mëë pay yɛ mut. Right now cikɛ thuɔ̱k kɛ dap kɛnɛ ciek ci ciek cɛ ŋuɔ̱ɔ̱t. Min ci ciek cɛ ŋuɔ̱ɔ̱t cɛ cop ɛn gua̱a̱r nan te thi̱n cɛ lɛ ŋuɔ̱ɔ̱t kɛ mi kuɛ rɔɔk kɛ dɔaŋ ciek. Museveni go̱o̱rɛ ni kaw ciek mi bi lɛ cieŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn ŋuɔ̱ɔ̱run kɛ mi wä kɛ nhiam. So min ci ciek cɛ ŋuɔ̱ɔ̱t mani ɛ ruaacni kɛ bän tämɛ ca rɔ reduce cikɛ ciek kɛ ruaacni kaw. Kath ala kaw ciek kɛnɛ cieŋ mi di̱i̱t thilɛ jɛ. Ca rɔ diɛn reduce kä jɛ kamdiɛn kɛnɛ gua̱ndi̱t ɛn ɛmɔ. Mɔ ni ɣöö ɛn tämɛ cɛ bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɣän ɛ ɣöö ɛ wurɛ dan ɛ cie mun kɛ bi̱i̱ mböör. Ɛn tämɛ cɛ pay mi̱eer ɛ la ɣöö cɛ ŋa̱c yiëŋ ɣän dɔaŋ. Mi cɛ ŋa̱c yiëŋ ɣän dɔaŋ ci nɛ ŋuɔ̱t kɛ mi bakɛ tekä relationship mi gɔaa. So ruac mi ciek kɛ ɣöö na jɛn nööŋ a tɔr bo̱r ni kɛ jɛ ko̱m wee duɔ̱r wä la̱t ba luäk ɛ nɛy tin kɔn tin guic yɛ ɣöö jɛn ba nɔm ba ŋa̱ la̱th lätdɛ kɛn ti ri̱i̱c cuarɛ kɛ yäk. Ɛ kɛ ci nän kɛ thuɔ̱k. Thiekɛ kɛ thuɔ̱k, but cikɛ thuɔ̱k ɛn täämɛ, but later biɛ wä ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö puɔ̱nydɛ wur jäŋ ɛ mi nan mi kuɛ plan ɛ leŋ wä kɛn ɛ nyaadɛ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn derɛ la duŋ kä ɣöö di derɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn election diɛn ɛmɛ kuɔk ɔ thi̱n ɛ ka̱m nhɔk ji̱ wec muɔ̱ɔ̱nɛ. Min ca lar kɛ nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ guiy naath ciekɛ duɔl Africa diaal ca jiök thilɛ election mi dee mec ben. Ca jiök thilɛ election mi dee nɛy mec nɛn kɛ ɣöö tëë diaal tëë kɔn in dee yɛ naŋ kä election in South Sudanese cia kä tiath ciɛ cia kä boŋ. Mun ni ɣöö ji̱n thilɛ election, election wiaa thi̱n yɛn ɛŋa? Jɛn puɔ̱nydɛ derɛ kuɔth thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ wä cual nhial gɔaa bɛ rɔ cual nhial thi̱n ɔ. Ba wä gaŋ ɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ ɣöö kɛn lɔr jɔkdiɛn thilɛ kɛ kumɛ mi a jɔɔdiɛn mi bi payment mi di̱i̱t request ciek kɛ min tekɛ gua̱n dhɔaarɛ ni Yoweri Museveni. Ciɛ jɛn ti̱ti̱ kɛn ti̱ti̱ cä kɛ guic rɛy tekä derɛ cä ri̱k kä kɛ wee no̱o̱ŋ ɛ nɛy te rɔ̱ kɛ kɛ. Ɛ ɣöö jɛn te duŋ lo̱w te thi̱n kä te duŋ ŋɔa biɛ te thi̱n kä te duŋ election te thi̱n. Ɣɔn mi kur ɛ rɛw ti̱ti̱ ku kɛl kuɛ woc. Kɛl ni cɔal i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ duŋ ŋa̱t kä ala duŋ lo̱w kuɛ woc. Lakin duŋ ma biɛ mɛ very important. Kɛ ɣöö ma biɛ li yɛ ji̱thdiɛn, ma biɛ li yɛ ji̱thdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɔk ɛmɔn te mɛ nɛn yɛn ɛmɔ kɛ li̱w ɛn ɛmɔ cɛ thil mi cɔal kɛ buɔ̱mdiɛn. La wa wan kɛ jiɛn kuɔm in di̱i̱t ba wa kuɔm lia̱a̱cni kä ma biɛ gua̱th diaal kuɛ kɛ puɔ̱ny. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö jɛn cɛ nyan kä wur mi cɔal kɛ wur Uganda. Ala wur Nuɔ̱ɔ̱ri mi nan in te kɛɛl kɛn a gaat jur ti kɔn tekɛ kɛɛl gua̱a̱r nan ɛ päm. Cɛ nyan kä wut Uganda. Min cɛ nyan kä wut Uganda ba yi̱ŋ nɔ pɛr jaakni diaal ti la gaat. Gaat ti kä raan cak thiec luɛth kä man kä ti kɔn diaal. Kä raan cak thiec luɛth kä man kä gaat ti la ram kɛ kumɛ ti la kuany kɛ wi̱c caarä. Gaat ti la yak kɛ nyiri ti mbalaŋ. Kä kɛn kɔn ca yian gua̱a̱r nan. Ba nöŋ jɛ kɛ wä jɛn ba ko̱r bɛ bɛ tɛr. So tɔ̱tɔ̱ a kɛl ɛn ɛmɔ mi te thi̱n mi lät a gɔaa. Liɛŋɛ jɛ gɔaa nɔmɔ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy ti la li̱ŋ kä go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö dee yɛn kuäär ciɛ General Mabiɛ derɛ jɛ cop. Cuɔpɛ jɛ kɔ jɛn bia bi ri̱i̱p ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö tɛ jɛn. Ɛn tämɛ cɛ bi ciek kɛ ta̱a̱ ɛn wän mi la wä wänɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ buɔth ti kɔn ti ti kɛ kɛ nɛy ti kɔn ba South Sudanese ba kä ben nyɔk kɛ ciaŋ a jiäk. Ba kä ben nyɔk kɛ mi ciaŋ kɛ kɛ jiäk ciek kɛ mëë ca yɛ ciaŋ a jiäk kɛ run da̱ŋ wäl diɔ̱k. Mëë te Uganda te wi̱i̱ cua gaat ti la citizen wei ti la gaat ti käm kɛ kumɛ raar ɛ kɛn. Cua kɛ kulɛ wä jakä ɣöö kɛn kɛ kuɔ̱m miim ti jap kɛn ni miim ɛ kɛn. Kua yio̱w wei kua kɛ la ka̱m Uganda. Ɛn tämɛ Uganda cɛ nyuur. Kɛ Uganda cɛ ŋa̱c confirm cɛ ciekdɛ kuɛn ɛn ciekdɛ whether kuɛ jɛ moc kɛ luɔ̱ɔ̱c cɛ jɛ moc kɛ luɔ̱ɔ̱c ŋot ɛ jäl yio̱o̱kɛ. Uganda confirm South Sudan kui̱ kɛɛl kɛɛliw te kuän ciɛ gua̱a̱r dääpä mi la ni nyin näk ɛ caap diaal kɔn cɔal kɛ caap dhɔaar mi cɔal kɛ Equatoria. Näk kɛ ko̱ŋ ɛ jɛ gua̱a̱r ɣɔ̱ŋ ɛn nɔmɔ confirm. Tëëkɛ ti cɛ la̱th rɛy gua̱a̱th ɛ mut ɛ ciek ni nyɛ kiɛɛr thi̱n mi cɛ nyɛ kiɛɛr dulä kui̱ nɛn ɛ walɛ cɛ la bo̱r cɛ lɛ ruac thi̱n. Ɛ dɔaandɛ ŋot dee kuakä diaal jälkɛ. Ciɛ jɛn. So ruac mi ciek kɛ ɣöö na jɛn ɛn go̱rɛ bä la̱r yɛn nɛy ti kɔn la li̱ŋ, nɛy diaal kɔn la li̱ŋ, ram mi tekɛ ŋi̱th mi ŋäc jɛ gɔaa mi lɛ rɔ kä South Sudan ɛ leŋ a jɛn kɔɔr kä nɔmɔ mi nööŋ kɛ tɔr bo̱r ni kɛ jɛ. Pla du ruac Gat Macar, ruac Gat Macar cɛ bi Jacob ɛ jɔɔc kɛ ruac Gat Macar. Ba muɔ̱n kä jɛ kɛ muɔ̱n mi cɛ bi ɣɔr. A lar yɛn i̱ gɔaa thilɛ mi luɔ̱th kɛ wur jäŋä. Wur jäŋä mi yiɛn nɛy ti kɔn ɛ dual. Li̱eŋdɛ ɣöö bi wur mi cɛ a cäŋ ca jɛ record bä ni ɣöö bɛ wäk bɛ ruac bɛ mac käp ni Riek Macar wɛ ruac. A bɛ kä tuun ti diaal tin kɔn a da̱k a wec kɛn ko̱mi nɛn yɛn ɛmɛ mɛ ɣöö jɛ ɣöö ba luk kä South Sudan. Go̱o̱r ɣöö bi civilian South Sudan thuɔ̱ɔ̱ŋ ŋa̱c. Du 1991 ɛ dan ɛ kuɔk kɛ thi̱n ɛ kɛn ciek kɛ kɛl dɛ a lo̱w jɛ bɛ continue. A jɛ reason ni thopɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ mëë nɛn yɛn ɛmɛ wɛɛkɛ bɛ lar yes. Bɛ mal bɛ thany kä bɛ wärɛ yɛ cäŋ ani dey. Su ani du 1991 ɛ ca kɔn cä bɛ wur jäŋä cuɛ Jinubin nä ni jɛn kä cuɛ bɛ gɔ̱a̱r jɔɔr Riek Macar. Du 1991 ni ca gɔ̱a̱r rɛy röödi diaal kɔn diaal kɔn jäl kɔn thi̱n. Ni wi̱i̱ diaal ti jäl kɔn thi̱n tin tämɛ te document ni kɛ tekɛ thi̱n ɛn ram mi ci jiɛɛn rɛy wei. A cɛ ben ro̱l kɛ wa̱a̱ni la ŋäc jɛ du 1991 ca gɔ̱a̱r piny ɛ wur jäŋä. An ca la̱th gua̱a̱m ca la̱th thi̱n. Ɛn nɔmɔ jɛn thuɔ̱k kɛ Riek Macar, jɛn nhɔk ni rɔ wä jɛn ba lu. Ɛn nɛy ti kɔn, nɛy ti la nin. Nɛy ti kɔn la nin, imagine nɛy ti kɔn la nin. Cikɛ nɛy dee wur nan dee lu kɛn. Tiamɛ kɛ, tiamɛ kɛ, tiamɛ kɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ko̱l wei, kɛ ɣöö jɛn wur nan ɛ ko̱l wei. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ko̱l wei mi kun a la pi̱eth rɛydɛ. Pi̱eth nɔ ba lu ɛ nɛy ti la ruɔ̱t kä thi̱ji̱n. Kä kɔt. Ciɛ jɛn. Today bä ni ɣöö ruac ɛ ni kɛ ruac mi ciek kɛ ruac, ruac kɛ nyandɛ wala Division 20 mɛ. Jɛn kuɛ wei kuɛ jɛ tiŋ a heavyweight. Ala ɣöö la ɣä wei rɛy wei kä Jinub Sudan lo̱k wur jäŋ a li̱eŋdɛ. Yan kɛ ni jiɛc kiɛn la liŋ nɔ ma wow liɛw kɛ li̱eŋdɛ kɛn. Ɛn nɔmɔ kɛl mi dee wur mi cɔal kɛ raan luaal dee nööŋ rɛy wei kɛ jɛ kɔ jɛn bɛ mac bɛ yɔt diɛŋ a kɛ gua̱n ti lar yɛ ti. Lat kɛ Division 20. So jɛn tɛthin. Ŋän ŋa̱c jɛ gɔaa kɔ jɛn puɔ̱nydɛ kɛn ɛ wur mi a gar gär mɛ kun tɛ gua̱n an bä. Nyɔtdɛ kɛ bä. Nyɔtdɛ kɛ. Kä ŋa̱r ri ti kɔn bä nyɔtdɛ kɛ. Ciɛ jɛn. Lakin ti ti kɛ kɛn kɔn kuɛ lat ɛ wur jäŋ ɛ kuɛ jɛn. Bɛ mi ciɛ kɛ 2013 bɛ kulɛ bä lat. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱rä bä lar yɛ kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Liɛŋ a kɛ gɔaa ti ri ɛ kɛ wä ji̱thdun. Sorry, ji̱ ram ɛ yɔt dɔ̱ŋ kä bi bɛ yɔt kä ka̱ny di cuŋ nyɔ yɔt kä. Mi gui yiŋ a live. Cuŋ nyɔ yɔt kä bi cɔl jɔw. Yeah. So yɛn i̱ diaal tin kɔn ti la go̱r kɛ thuɔ̱k kɛn. Ɛ jɛn tharɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä Nuer community kɛ duun nyadan ciɛ nyimandan. Nyadan kä nyimandan. Ni nyan ciɛ wä tɔt. Ala nyan ciɛ wä tɔt. Nyan ciɛ Elijah wä tɔt. Ciɛ nyan ciɛ wä di̱i̱t. Elijah wä tɛkɛ nyan ciɛ wä da̱a̱ rɛw. Tɛkɛ nyan ciɛ wä nyɛrikä. Ala nyan ciɛ wä di̱i̱t ala first born dɛ. Nyan ciɛ wä di̱i̱t kɛnɛ nyan ciɛ wä tɔt. Nyan ciɛ wä tɔt ci message cɛ rɔɔdɛ jäl kä social media nɛmɛ wä run ni kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö lar kɛ jɛ nyan ciɛ wä ca ruac mi ci ma thuɔ̱ɔ̱c ca lat. Ɛ nɛy ti kɔn ruac kä social media kɛ lia̱a̱dɛ ca mi ci ma thuɔ̱ɔ̱c ca lat ɛ kɛn. Ɛ bä yɛ jiö ɛ la duɔ̱ɔ̱r mi cɛ cop rɛy lieth. Tɛɛkɛ gua̱th da̱a̱ rɛw. La tɛɛkɛ jiath lɔaac kä diëëth kɛ ɣöö raan mi pay jiɛɛr rɛy nath. Jɛn puɔ̱nydɛ la bɛ jɛ ɣöö jɛn ba let go. Kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ media mi lo̱c kɔn thok jɔw. Derɛ la ɣöö ji̱n ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ confirm. Mi ci confirm ci nɛn kɛ waŋdu gɔaa ɣöö jɛn bi ruac thi̱n. Jiök yɛn i̱ diaal kɔn i̱ tekɛ penyni tin ca thur ni nyan ciɛw ca kɛ post ɛ kɛn kä ca kɛ cia kɛn kä social media gua̱thni diaal ɛn ɣöö jɛn i̱ jaa tekä. Cuarɛ na nyɔk kɛ mɔc kɛ off. Ala lia̱a̱ ram mi ka nɛn piny la diɛw kä jɛ mäni ni̱n tin kɔn i̱ ci naath lɛ thuɔ̱k kɛ lia̱a̱. Raan mi cɛ li̱w ɛ cäŋ wa näni wut waŋ köör. Kä ka̱n ɛ nɛn piny ɛ däman ciɛ gar gua̱n mi jäl kɛ kɛɛl la diɛw kɛ jɛ dɔ̱ŋ tɛk ɛ gua̱a̱ mi cɛ wä bar rɔɔdɛ thi̱n mi ci köör cɛ di̱t. The same kä gat mi ca dap ɛ mandɛ mi cɛ wä tɛth gua̱a̱ mi ciek ɛ gua̱a̱ ci nyan ciɛ wä tɛth thi̱n. La moc ɛ naath kɛ ta̱a̱ mi cɔal la dat ti na kɛ diɛw. Nyimandan kä nyadan ci tieyde ciɛ yiëëdɛ cɛ lɔ̱ɔ̱ŋ. Tieyde ciɛ yiëëdɛ cɛ lɔ̱ɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö jɛn mi ku post ɛn täämɛ kä la̱rä jɛ jathin. Cu family a Elijah Wantop. A kɛnɛ mandan ni Nyacol Nyerikä ko kɛ gaari tɔk kɛ gaari Elijah Wantop kɛnɛ Nyacol Nyerikä. Cu jɛ cukɛ moc kɛ off kɛ mi ci ma thuɔ̱k. So lueekä ni yɛ yɛn ji̱ piny ni diaal tin but kɛ post kä social media. Ɣöö nyadan cɛ ŋuɔt kɛɛl kɛ kɔn cɛ jiɛɛn. Ca wä nä ja̱a̱ŋ kɛ jiɛɛndɛ rɛy wec kä South Sudan wädɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n bendɛ ku yiëër ro̱l kɛ wa̱a̱y ni nɛmɛ min ja̱l kɛ gaat kɔn. Ca nä ja̱a̱ŋ. An ci gaat kɔn cikɛ li̱w kɛ ɣöö kɛn ci rɔmdiɛn kɛ kɔn ciɛ ca ruacdan ca lo̱o̱k kɛn min thuk gaat kɔn today. Ɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ South Sudan ca kɔn nyɔk kɛ luɔ̱c li̱th ɛ wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ci gaat kɔn cikɛ wä duel gɔ̱rä tekɛ kɛ papers kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi lät kɛ kɛ. Ɛ gɔ̱r tekä kä kɛn gaat tin kɔn in jäl. Mi luɔ̱n ɣöö ci nyan ciɛ wän tɔt ala nyan ciɛ Elijah wän tɔt ci yiëëdɛ cɛ bä lɔ̱ɔ̱ŋ rɛy duɔ̱ɔ̱p kɛ gɔ̱r tekä. A jɛ nan bä lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö cuanɛ lɛ ŋuɔ̱t kɛ mi banɛ poth jaa thi̱n gua̱a̱r nan tɛ thi̱n nɔ cɛ tɛ thi̱n. Ci tëëdɛ cɛ lɔ̱ɔ̱ŋ ruac lar yɛ mɛ. A jɛn gaat nundɛ yɛn i̱ diaal kɔn ci poth kä peny ni kun diaal, please kuɛ mi thi̱n tɔ̱tɔ̱ kuɛ kɛ delete. Cuarɛ liɛŋ ŋuɔ̱t kɛ mi lat yɛ ruac ɛnan ni ɛn family tämɛ luɔc yɛn ɛ cärä mɛ dɔ̱diɛn. But ci nɛy tin kɔn in ci raan cɛ tɛth thi̱n cikɛ ruac. Wiaa kä timeline ni kä ciekɛ ŋa̱t ɛ kä nam bia wä jiɛ. Video nan ca ciɛ ɛ dho̱l ɛnan. Dho̱l in tɔt ɛnan ɛ jɛn dho̱l ɛ kuɔny nyan ciɛ. Luni wä jɛn puɔ̱nydɛ mäni ji̱ cieŋ bä ca ŋa̱c ɛ kɛn yɛn tämɛ ca pal ɛ la̱th piny bi na pal ɛ muɔlä. Confirm ɛ wä ci nyan ciɛw ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ɔ̱ŋ. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee la̱r kɔn yɛn i̱ diaal kɔn yɛn a guur ci luny jɛ wä kuɛk ni Solomon. Solomon ci warning cäŋɛ da̱ŋ. Ci ri nyɔk luny jɛ wä kuɛk. Okay. Ŋäni ku te guiy wanɛ ba ku heartbreak ni ji̱ thilɛ ma ba lät kä ji̱ gölä. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱rä ba la̱r kɔn yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a go̱o̱r kä Nuer.tv a Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ. Thank for watching. Naŋɛ message ɛmɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl yɛn i̱ diaal tin kɔn ti la wä la ji̱ tekä. Ɣöö la̱rä jɛ, la̱rä jɛ, la̱rä jɛ Peter. Peter ala, Peter ala da̱k wi̱i̱ luɔ̱ɔ̱th, honorable. Ji̱ ɣöö jɛ ɣöö kɛn kä nyin guɔ̱ɔ̱li wurɛ mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɔn ti te thɔl ɛmɔ rɛydiɛn. Ka jɔɔdu. Ala lɔ weu, lɔ weu. Lɔ weu ti kɔn ka jɔɔdu. Mi luni ɣöö jɛn, jan ni dee kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. A tɔ̱ rɛy ka̱a̱ni. A rɛy ka̱a̱ni thɔr bɛɛl kä muɔc kɛ kɛ ŋa̱t kä. A kä muɔc kɛ kɛ dee in di̱i̱t. So ba lɔ weu ti kɔn ba jɔɔc jɔk kɛn. Mäni ji̱n thɔl ɛmɔn bɔn tämɛ ŋäni ci Yecu nɛn, ci nɛn guamɔ. Lɔ wewkun tin a kɛn go̱r kɛ gat lɔ kä kɛn ba rɛ nɛn mi cä ri nyär. Oh, a cä dɛ käŋ ɛ duŋ Bol Brown. So thank you so much, guys. Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ, a niɛn kɛɛl kɛ yɛ ɛn täämɛ bä warɛ niɛn ba thiaŋ kä ŋä. Kuoth malä yɛ gaŋ gɔy liɛl kɔn kɔn tin banɛ jiɛ. Bye.